So, hello everyone. So, dosto, pini abangke neli nanglitum aphan prekjak a-video si puthot nangvanpi thulo apot, lake interesting pik, nanglitum kecheng pen ke-un nanglangdunnon, lake lata historical place lo, neli nangka-explain pon thuji. Lasi secret history do, laso history abang. Dei, diya ik tha don atum, neli hala Muchaweng pu arlong a-video abangke, explanation a-video abang neli laptop along pen abangsi hadaksi edit mate dei, neli export longledet lang, mane battery shutdown detlo jo, amatsi current avedet amat hala abang derchatpo jo, seta chonghongnon, hala ta neli nangvanpipo. Halaso video ta nang-upload pipo. Mate nanglitum Facebook along, neli Facebook channel, page along seta profile along dei nangtum theklongpo. Lasi non abangke halaso kachonghong esek pu, lasi neli isi a-historical place adim neli nang-explain pon thupo, nangthan pon thupo, laso adim kodaksi do ma lapen kopi ahormu ma labangke non neli nangthanpo. Lasi labang, laso ahormu abang kete lake non neli nangthanpo. Lasi isi alangroi do, mate ilong adim hedi langroi do, mate hadak abi ason pu do, lapen hadak ok kapeklang do. Laso alam abangke non neli ako main topic abang nangpupo, Arnam ok kapangreng, mate Arnam ok kapeklang adim. Lasi ahok ma, chobei ma, do ho, dovek ma, mate ave ma, lapen adim kodak ma, lapen a-ok non le langdam ta theklong ma, lapen hadak kachere nangji ta kopi ma, kachere nangne kopi ma, jo danger ta, danger o ma, mate danger ji ma, mate kelangdam pen safe ma, safe se ma, la neli nangthanpo. Lasi laso adim abangke, laso adim amen binong vek abangke, haladak along kehangdam abangke, ke-irdam mate kehang abangke Ok Ongpi pu. Lasi nanglitum labangso alam Ok Ongpi pu nanglitum arjulonglo ma aphrang phrang pen, mate thekdamlonglo ma ilong ta. Lasi nanglitum thekdamlongle lang pulote, chinidamle lang pulote, neli non nangthan ponpo, laso adim kodaksi do ma, lapen konat arong ma, la neli nangthanpo. Lasi aphrangsi neli video kelangver atum aphan choro pajirlo. Nanglitum neli video nanglangdun apot lapen neli ke a-demand ave dei, nanglitum aphan like, comment nangpi-o nangji pu neli ke a-demand ave. Sitame nanglitum ning kangsam keme atum do pulote neliphan like nangpinon, comment nangpinon. Jo, nangpivek nangji pu neli pupe, sitame nangtum ning kangsam atum. Lasi labangso Ok Ongpi pu aputhak le non chethan damnang nang don atum. Lasi aphrangsi neli nangthan ponpo, kodaksi laso Ok Ongpi kedo ma, koloso arong. La pulote, laso kedo abang pulote lake West Karbi Anglong, Amri constituency, Langklam Karbi arong hadaksi do. Parnisi ma neli last video, previous video along hala long do Dongloyer mate Longku pu ka-explain hedi, halaso adim neli mention pon do, hala Langklam pu arong. Lasi laso Ok Ongpi kedo ke konat ma pulote, laso kedovek ke lake Langklam arong. Dei, Langklam arong pen aparchet. Pudamlote, Langklam pen Mopinjeng arong kachehalat laso between, laso adim si do. Dei, between of the village, halaso arong angbong hedi, hadaksi do. Laso Ok Ongpi pu kehang mate adim abangke. Lasi laso Ok Ongpi aputhak chethan damnang. Ahok a-ok do ma, mate a-ok ave ma, lapen kopi apotsi Ok Ongpi pu kehangchot halaso adim. Dei, lasi neli nangthan ponpo. Ahok don atum lake Ok Ongpi pu ke kopi aphansi kipu ma pu lake, Ok Ongpi pu kehangdam lake Arnam atum isi ok kapangreng adim, mate ok kapeklang adim pusi hadak tebok terai atum sitame nangthan, sitame neliphan, sitame neli po atum ta lasonsi nangthan. Lasi laso alam abang lalo. Lapen ahok hala Arnam lo ma kapangreng laso ok pu pulote lake dak abang pulote manghu meme, mate isi questioning meme. Jo lason alam do, pirthe along historical place mate tomo secret secret dopik, lasonsi prekjak prekjak dopik. Lasi ahok Arnam ma kapangreng hadak pulote, laso abang ta neli nangthan ponpo. Hadak abang pulote Arnam atum le kebivek kali lake, isi evil spirit, dei, evil spirit ajakong pen lake. Neli pudamji abangke, nanglitum kekroi manghuri, blind belief lahai, superstition lahai belief thapri. Lake evil spirit ajakong pensi hadak laso adim abang ke dolo. Yo. Lasi laso ok ongpi doma avema pulote hadak laso alangbi along hadi. Alangbi ko-ansi kethe-o ma thethe ma lata neli nangthanpo, alangbi abang the-o-e don atum, alang penang penak sonat pu lijir ho, abi kedo kedo penang an abi do hadak laso alang adim, laso ok kapeklang vek adim. Lasi a-ok doma avema pulote lake a-ok kedo don atum hadak ke kai tame a-ok do. Nanglitum kelang damdamlo pute di hadak a-ok theklongji. Lapen nangli kelang ajir ding muchot pulote hedi a-ok thechet, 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 ake thechet, thechet lason nangklangji. Nangli kopai do pute a-ok kethe sitame theklongji tong. Halaso adim. Halaso adim, halaso alangbi hedi, ok ongpi pu adim kopipi ok si keklang ma pulote lake ok nutheng. Nutheng. Ok nutheng hedi lasi klang. Tiwa alam pen ke nga orlong puji, lapen Khasi alam pen ke dokha puji. Laso ok nutheng si hadak kapeklang. Yo. Kisha, abo, kisha thailo, pi langklam krai ne phana mo pincheng krai. Lina lam, uthai kisha reverse di, reverse. Utongo pil system hedi, utongo aro u nga tong, nga orlong tong. Hodai lo tong pil. Nabo ni nali gai do, u nu. Ibi nga orlong wo do. Kebo, pero chana thangya. Nabor hebi nga orlong chagai do, nabor sasti mano, nabor thiu thiu pedo. Thik cha, guarantee cha. Inde na pe chana thangya pedo. Mindei tonosa abonhia pedo taini. Taini tonosa pedo. Lalo don atum lasi neli Tiwa alam pen bang sapso thanponlo lasi. Halaso ok hedi nanglitum langdamlo pute lake ok nutheng si do. Haladak ke ok nutheng si kapeklang. A-ok nangkeklang chengji ke lake ong-o-e sitame aphi aphi lote nangli docher docher lote nangklangji. Lapen laso ok kelangdam nanglitum risky ma risky ke ma ladak ta neli nangthanpo lake nanglitum risky pik hadak nanglitum laso ok kelangdam ke. Jongsi nanglitum laso ok nangkeklang kelangdun pen hedi, o the-o lo, o lake the-o yo pu puno laso ok aphan. The-o pu puno laso ok aphan hedi. Nanglitum lang sitame lang joi nangji, dojoi nangji hadak. Laso adim abang ke. La kelangdam ahut abang ke. Lake the-o yo pu pasngak dunlote nanglitum kopilo kekopo. Lake reality true lake don atum nanglitum neli nangkethan tap alam kali, kaningje tap alam kali. Jongsi nanglitum lason, laso ok kelangdam pen the-o jat-o pu nanglitum pu pasngak kang pulote, hadak amat kali sita nangli hem vangdet aphi pusitame nangli nangphuso detji. Mate nangli nangpran sitame damjuji, lapu-an risky do hadak laso adim. Aphrang ahut sita non ta laso adim ke son he. Sita non abang ke monit kejum jat pen mat pu-an a-risky o-edetlo sita non ta lason adim ke chere nangji don atum. Lalo. Lapen halaso ok chome ma chono ma, laso kapeklang vek adim a-ok nanglitum nep dam parhi pen. Pulote lake laso ok ke nanglitum chono. Cholo pulote pam pen neli nangthan solo nanglitum. Hedi pine kasiksak dokok pu dak keso sitame longlokpo. Lasi chono. Lapen laso alangroi isivet angbong pen laso ok chono thai ma. Laso ok halaso alangroi a-ok hedi chono thai ma pulote lake chono thai the. Mainly ke laso elong vet abi do. Abi the-o-e, hadak arlong son pu along ku son ho. Halaso ber la hidi keklem pen hedi laso ber an ke choparhi tame, cho tame laso ok abang. Nanglitum hadak aber pen nang chome. Sitame laso kapeklang vek adim ke nanglitum chono lang. Chojat chori. Jongsi nangtum kedam pen, kopine nep dam chek kaparhi dam pen, nangphangdun pen longlok pute nangtum van ta vanri, cho ta chori. Laso exact history lo. Laso hedi, laso pen athak lo. Hala abang ke aphrang inut chainong kevi pune, chelong kevi pune, pine amonit dolo, arleng dolo. Hala abang ke di aneng vithu chelong kekom pon ponlo, laso alang pehat ponlo hedi, pehat pon pasi pasalo, ok nutheng kithi abang koitan, kiplar, anlo, laso a-ok abang pondetlo, hem an kechodam, an pensi chorap chopo pulo, kiphi yap sop, laso ok pu kebeng kiphi nat la, amonit thi-etlo. Amonit thilot. Lasi, lason adim ilitum chere damji, kelang dam sitame, damjoi nangji, langdamjoi nangji. Lake neli nangkethan tap alam kali, lake neli sitame damveklo, langdamveklo. Adim abang kodaksi do ma pulote Langklam pen Mupinjeng arong kachehelat laso angbong. Hadaksi do. Laso a-ok ongpi pu kehangvek adim abangke. Mate halaso adim. Ber pu arlong ta do ho, halaso adim. Isi kelangdam kere meme. Neli ke hedi, neli inutvet si kelangdam laso adim. Nelitum laso tovar chehelat pikpik. Nelitum ke rong mati di, lapu chehelat pikpik si. Anke akesar sar, nelipo, nelipei atum nangthan than sitame, ladak helo jo laso kedo adim pu nangthan lasi. Neli tame la-an arni abang lam de, sitame kopine arni neli rong akam do lason kedam huloi di, hadak abang neli. Koson an ma laso ok neli ta pini ke langdamvekji pu lahei di. An neli langdamveklo. Halaso neli inutvet si kelangdam. Laso neli phone ta ave, phone use jelang, amatsi video nang record longledetlo. Pisonte nanglitum aphan nangpathek, nangpaklang pon longpo jo. Non neli bor-i ponpo, non neli July ke di, lason neli nangkethan adim an neli nanglitum aphan ako video pen ta nangpaklang ponthu. Nanglitum jongsi interested pulote hadak nangkelangdunji atum chonghong dingdi pulote neli Facebook along nanglitum update do pulote nanglitum thek pon long. Lasi don atum, laso a-history kodak daksi do ma mate adim lahai di, a-place lahai ta neli nangpaklang ponpo nanglitum aphan. Lasi arong kodaksi laso adim abang kedo ma pulote neli nangthanlo, Langklam pen Mupinjeng kachehelat arong adak. Hadaksi do, an laso ok abangke do ma ave ma, lake a-ok ke doveklo. Hadak kopi ok si do ma, lake ok ningthenglo. Alangli the-o ma thethe ma, lake alangli the-o-e. Penang ansi do, lapen laso ok chome ma chono ma pulote hadak kapeklangvek adim a-ok abangke chono, lapen aber an ke chome. Lasi don atum, neli ok ongpi kodaksi do ma lapen adim yatsop ta neli nangthan-etlo, lapen chome ma chono ma lahai angton nanglitum aphan details nangthan-etlo. Lasi non abangke di neli nangtum aphan isi alam nangthan ponji ning hang dolang, lasi nanglitum nang-arjudun tha. Neliphan penang an atum nangpudun tot atum do, lasi laso nangpudun tot adim abangke, mainly ke comment along di, neli ta chingnek khuklo, mane monit atum ba asap sobat pen pulote ekdom pu ahur chodut ti pu hedi, dak pensi langdamlo lapen ili Arleng atum pulote kacheben seroi lapu kachelang ne lai ma thepik thepik hangjang. Sitame neli komat a-Facebook alongsi, a-video alongsi comment pidun ma pulote Lean and Green pu halaso a-Kormandu pu hedi, halaso a-video semar verver abangpi alongsi, akhaipi alongsi neli comment pidun. Mane neli comment pidun abangke lason ho kejuno pu ta kali. Mane student atum hadak experimental lo mati di, an neli kamathadun abang ta koson neli damde kelo ne pilun heyo lasi amatsi halaso adim abang neli comment pidun. Kacharli along ta lahai sethan rong ma mate science and technology lahai e-commerce lahai digital marketing lahai lapen kosonsi daily smart mate lesson lason kacharlilo ma. Kangmoi han ke exam along ke vangve pu alam le he, laso comment pidun pen. Choklo, alangli ta penang an like longponlo. Congratulation lo alangliphan sitame. Laso a-comment ketar pon apot alangli ta penang income ason le hedi. Sitame pu lake neli kahingno ta pudamde, ako neliphan hadak penang an atum nangkasorsa dunlo. Aphu tarlok teng talang tho, laso so jogging thek over smart jatlo tho. Sita lahai neliphan nangpu sitame neli thang lahai tension enponpe lapen ke kahingno masap ta longponpe, nanglitum aphan ta neli ajat ta nangpuponpe, nanglitum post sitame ako comment pi sitame lake padona. Lasi neliphan nangpu atum do, osohek aphu tarlok velang pleng talang pu nanglitum nangpu tame, ko-an ma nangpu sitame neli arjuji sitame neli kethek ason an nanglitum aphan nangpaklang ponji mate nangthan ponji, bidi sitame nang share ponji. Lapen hedi akaprek kaprek lasonsi di neli ka-travel longtang, kedotang, kedamtang, kopi pisi hadak kedo ma, lahai history adim, atomo adim mate hormu sitame, arlong pusitame, thengpi pusitame, prekjak prekjak mate langroi lahai sitame neli nanglitum aphan kevangji a-video along nangthan pon thubom lang nanglitum. Lasi neli Facebook profile along video along nanglitum kaike sitame nanglangdun verpo pusi ningthelo. Lasi pini a-video abangke hala ok ongpi pu a-video neli nanglitum aphan nangkethan pon abangke la-an chotlo don atum. Lasi nanglitum nangkelangdun kecheng pen nangkelangdun aphan kadokave aphan ta chorolo ning kangsam pen. Lasi pini a-video abang la-an chotlo, kardom.